harapan na problema o kapag subukan. Din lang kanya-kanyang hamon harapan king biye. Tingko po nga balong may asawa, may buglang may kawani, o ring pipapatending metong danganak. Kasi yung metong danganak, teenager na, pigtapat na karing pengari, lalaki ning anak da, yung girly ya. Itatang, inatanggap na yung anak ng lalaki, itatang pa naman, macho ya. Kaya ba't yung anak na rin, yung anak na babaeng puso na. Ayan, pipapatenda, may asawa. At may bug lang may kawani. Mga nanong may pinamangarapan ng makanyan eh. Kapilan pa mo po, kakwento ko naman ng metong ima. So naking edad, kwento no rin nga doon ang anak. Anya ka nung darabula rin. At may graduate no rin nga dua. Yung bunso yan ang ali. Makanan itang bunso, may bisyo ya. May barkada ya. Kababae ng tao. May bisyo ya. Tamadyang mag-aral. Nya erabado rin yung buong pamilya. No, makananong gawan dagat ang bunso. Maging happy-go-lucky. Well, siguro po nung lewin tayong kanya-kanya tang pamilya at intang kanya-kanyang sitwasyon at intang kanya-kanyang harapan apota makalipit, makabayad kaya katamo. Ining kaya katang ebanghelyo ngayon eh. Ini masantinging lewin taya naman po ini. O ring dining pinreset ng San Mateo, pamilya na rin eh. Ating kamatutwanan, ining angkan aselagpenan ng apong Ginoo. Ining lahi nga na manibad kang Haring David, apalipi ng Abraham. Kinipapang entrada na San Mateo, tambing na nung 5%. Dining lahing salagpian ng apong Ginoo, karespeto la, kapita-pitagan la, KGG la, kagalang-galang, kataas-taasan. Biro mong Haring David, Abraham, Haring David, ameging tanyag, at mapwersa mayupayang hari ng Israel, ing megpatanyag, king bansang Israel, at pitatakutan da rin miyaliwang bansa, asim Buddha, king pamanimuna na, ing mayupayang Pilisteo, sambut na Goliath, malo tayong istorya ng ito. At Abraham, tuturing da rin Hudyo bilang tatang naning kasalpantayanan, tatang naning Judaismo, Abraham. Kanya, din may pa mo, entrada pa mo. Wow, bala mo talagang nasa na ng Diyos. Ibait ning tagapagligtas, ing bugtong ng anak, king kapitapitagang lahi. Kitang perfect alahi. Pero balayo po tang bulat-latan mo rin istorya daretin tao, mga biglata na mo. After all, they are not perfect. After all, they are not flawless. Muna pa mo, kang Abraham, the father of faith. Sasabihin ng father of faith. Yung asawa na yan, Isaray. Bauging asawa na. Uling mga anak, misa na yaldo, siguro marinayaking mister ng Abraham. At inyang alipan ni Isaray. Ing lagyo na Hagar. Sipingan may ing ka na akong alipan nga na kang Abraham. Bang may kanak ka, may kalahi ka. Baug ko eh. At makanyang ting milyari. May siping la rin nga, diba? At may buktot siya Hagar. Anyang mabuktot na Hagar, pagbuisita ng Saray. Siguro may insecure ya. Pero maya pa yung alipan, buntis siya, mabubuntis. Po talakwan niya pang Abraham kanini, patse may buktot siya, may nga na kaya Hagar. May insecure niya, pagbuisita na. At may ka problema na paking bale, Paulinanita. At may anak yapi ni Hagar, yung meging anak da Abraham yapi ni Ismael. Pero later on, may anak yari ni Saray, king pangako ng Diyos, karelang niya sawang Abraham.
ating ni Bait Karel, yapin ni Isaac. Nya, mas matway Ismael, kaya sakang Isaac. Pero alam niyo yan, sabihin mo, banal lang tao rin pero ila mismo, atin lang dungis. Atin lang lalo na iharing David. Iharing David, tuturing tayang powerful king at kapitapitagan. Pero, bago tayong istoryana, siguro kabisado yun yung istorya ng Haring David. Yung gelo na yung asawa niya ng sundalos na. That is adultery. Ating mas grabe kanita, pota makaabaw na nining mistering relasyon ng David, ang po yung misis na, sinigurado ng Haring David, maburaya, ining lalaki, asumbagal king relasyon da. Huling sundalos ng Haring David, yung asawa na, ning haburyana ng David. Kebit na king frontline king gero, itang sigurado yung mapana, o kaya matandos, itapining milyari kaya. May teya king labanan, ining asawa na nining legelo ng Haring David. Adulterous ing gewa na, murder pa. Tinyandaya king gamat na, kitang inosenteng sundados na. Pero bado yun, lawing kepembiyan ng Haring David, aliwa mo yung problema na ito. At inyang meto ngayon nak, Absalom. Lami kasundo. 2 years lang may sasabi. Ting lang rif. Kaya ting milyari, Absalom. Huling, at inyang inanakit yata kang tatang na. Buri na yung ikodita. Bakit yung maging hari? Buri na yung pati yung tatang na. Bakit yung luklukan ting hari? So anyway, orin na din balam tatangalan tamong bida na ng Biblia. Kaya rin nang lawen mula, after all, ela flawless. Pero makanyan man, ang Diyos, kininebate, ang tagapagligtas, kining lahi ngayon. Apotang lawen may samot siyang kayapan at pamaging makasalanan, ang lahi. May samot siyang kayapan ampong karokan, kinan ampong sikanan, ining lahi. Pero makanyan man ng Diyos, liguran yung lahi ngayon. Liguran eurin yung mayapya, euring maganakaya, euring matulid siya. Nune, sumangid ng mikakasala ya, meging may naya. Kinawal na pa rin iting lahing ay ni. Ating binungan na niting pamangaw na ng Diyos, kaniting lahi, yapi ning pangabait na ning tagapagligtas, ang ginutang Jesucristo. Anya, kini nakatadala niting dating pamamasa tamo, ning pamigunam tamo. Itamo rin sabi ko nandin kaya kayo, tintang kanya-kanyang pamilya. Pero, potaman tang perfect family, perfect couple, perfect son, perfect daughter. Pero etaya, kulap-kulap, masyado yung malyap. Uling etama nakit makanta. Potang kay lalawe ka keng aliwang pamilya, maya pa ila. Kasanting nin pamilyada, kami makanyang kami. Tama ka, sigurado ka. Ketang kaya kang kainggitan, ng alala naman problema. At tintangang kanya-kanya. At suya mo, kining tutulong ng Ebanghelyo. Ing kaulan tayong pamilya tamo, king kabuuana, king kayapana, at kainana. Tutulong na kataning Diyos makanyan. Nganapin, bisa ka tayo kabisa, tatang me, imame, kapatid me, kuya me, chi me, wali me. Kapamilyaya pa rin. Na naman yung gewanan niya. Sukat manatili ang pamangawal tamo at pamananggap karela. Kalupanan ng gewa ng Diyos, kining lahing ng nukad ni Beit, ing tagapagligtas. Bali po nang kay isip ko, dahil mong masakit mo naman kayong pamilya, potang ating mibait, atin lang kapinsanan.
makamin tanggapan. Itang ing miyembro ng pamilya, special child siya. Last Sunday po, last Sunday, 2 Sundays ago, kung bininyag, atin yan Down syndrome yung baby. Bali po yung Down syndrome, yung house da keng Down syndrome is mongoloid yata. Kita pong aliwang nga mano, mongoloid siya. Pero bali yun, asa akong kaswelo, kasi rin both parents at chula, pabinyag din anak ng ating Down syndrome. At agpangkarela, kasi po nang kay kukunang kule, nung pampilan din ang anak, pangwalo din ang anak. At pagmaragol din ang anak da, agyang makanitaya. Verse 7, katanggapan de, ining anak kay ni, ating special need. At kini po king Mexico, ating ko po nga kahit makanyan. Pero asa akong kaswelong manakit kasi labs dala, ding pengari da. At sana liwa mo rin pengari, pati rin kapatad. Kini king pibatang ko po, Lord decides, ating metong ken. Ngayon 50 plus nitang ating Down syndrome. Pero well loved by the family. At ini man may bayit kayong pamilya tamo, na naman rin yung kapintasa na, ngayon tuturo na kaya katani nga pong ginaw. So katanggapan talang manyaman kayong lugta mo, luguran tala. Karen pong kakasal ko, nang ka-interview ko lang, kaya ba't po tapo rin gandamang ko, broken family la. Malulunos ko kasi po tang ating kikyak. Itang sakit na ning likwan, nalaning tatang niyang anak la pa. Ita pong meto nga senior na kanako ning meto nga kakasal, likwano ning tatang hanggang niyang 5 years old ya pa. Anyang 5 years old na pa. So ayun na masyado nga kaya bitatang. Anyang may ragul, king pa magsigab ng ima, no? May nga santing labya rin may kakapatad. Diyan nga laing tata. Anyang kay may kapag-abroad la. At king abroad, wala may using Facebook. Sa lugsugan do rin kapatad da, kantatang da. At baliyo, dening waling mas matuwala rin yung kakasal. Tinggap na rin yung kapatad ng adwa, karing kitang kantatara. At uling mas malipid na king biye. Sosopan dalang pasalikod kasi po ta ka no, abalo ng ima. Bimuaya. Pero kasanting po tang makanyan, tanggapan mo la, nanumori kong kasalanan daw, pero kapatad la pa rin king tatang. Aning kaya na nga pong gino. Ing akawul tayong kapamilya tamo, agyan parigong may nga dungisan niya. O kaya naning biyed ang ini. At balo ko po potang makanyan, potang kakaulan tala, agyan parigong ning kaya, may katraso la. O kaya atin lang aliwang needs. Balo ko, karinta mo may papala. Karinta mabibindisyon. Itang pong kukwento ko nandin kaya kayo. Itang ima. Masalese no biyadeng adwa ng anak. Ita ng bunsong babae, ang problema. Repute bili. Pisopan-sopan de pa rin buong pamilya. Deng adwa ng anak, apoy ima. Di mete ni tatara. Pinilit deng mag-aral pa rin ng anak. Bisang mag-aral. Una nung buri mo nga. Ita pong babae, magayot siya. Verse 7, makikaya, mahilig ang isayos, makiinuman, buri na ka no, mamamag-makeup. May garal niya po, pag-aral ding cosmetology. Na naman itang pa-makeup. Bali po ngayon iya ka nung peka, makwal, tandili, karela. Yapang banatali, yapang ngayon manyaw, keng pamilya na. May palala. Siguro para ka na ako ning kinawal ding miyembro ng pamilya. Ang dapat sana bala mo, panugse niya mo, patapon niya. Pero ang Diyos, binindisyonan na lang. Kaya katangan po, yan mo naman sana yung maging aral. Gawin niyo po rin sa sarili pamilya. No, lalabing ding aliwa, kaya kayo na mo.
Huling alano ko mang kontrol kitang aliwa. Pero king kaya kayo ting ko pangagawa. Kaniting Pasko, o ining panabili ng apong Ginoo kaya katamo. Sana kaulan taya, ang kaya katamong pamilya. Amen. Ngayon po kaya katalang itad king apong Ginoo sa batang kaidwanan, itamong tuturo at tatayraning apong Ginoo, ing kaulan niya yung balang miyembro, ng pamilya tamo, na naman yung kabilyanda, na naman yung meging atras sa daking biye. Nga tamang makibat, king balang kaidwanan, Ginoo, ibiye mo, ingke kang pakalulo. Ginoo, ibiye mo, ingke kang pakalulo. Banin Santa Iglesia, kapamilatan ng kayang pamanaral at talimbawa, parati ang maging manimuno, king pamagluwalo king matulid, ding kalulu, uling anak no ning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiye mo, ingke kang pakalulo. Ban maniwala ya kang Kristo ing yato, at tanggapan na ing alok ng kaligtasan, at dibinong pangayanak, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiye mo, ingke kang pakalulo. Banding sablang pamilya, tanggapan de karing pamibale-balera i Kristong talaga pagligtas, at mibiela anting karapat dapat ay anak ning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiye mo, ingke kang pakalulo. Ban itamungan, parati tayang pakamalan ing kalam ning kaligtasan, Kristo at ing dibinong pangayanak. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiye mo, ingke kang pakalulo. Para ka rin kayanakan, manano na sanang ingata na lang Kristo, painturo king ligtas a pamaglakbe ket king yato. Tanggapan de sana ing espiritu mo, apapalyari karela, ban mirake king lugod ampong grasya mo, lalo na karing alwang kayanakan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibiye mo, ingke kang pakalulo. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. O Diyos ay pami, papanatilian meking lugod mo, ing balayan ay natbus ng Kristong kay kang anak. Sa panmongan din kay kang anak, may biyabiyan ting tapat ng galamin kay kang pamilya, itinganadon mi kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Makiabitan pong magkanta king dalit para king pamagsadya karingayin. Isika ing pamaniaos mo.
Kumanalain kay pakamarang kapatid, banitin kay katamang daon, patanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sana ng Ginoo iting daon karinggamat mo, kay kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy paming miglalang, panwanan mo sa narating ayin kay kang Santa Iglesia. At kapamilatan iting ay Christian, ibayo mo kami king tinapay bat banwa. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuman tabiya ke kayo. At kekanti muri Yat na yoreng puso yu. makayat na lokikinu Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. iti kamat at maturi Tunepin karapat dapat at matulin. Ing pasalamatan dakong parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos kingalangang at lubos mayupaya. Kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pisyag na ring sablang propeta ing kayang panyatang. Delanin ing indong birhen king kayang sepupunan. Kambening alang kasimparang lugod. Si Janang wana tala paminyaging kayang panyatang. At pepakilala ne karing tao inyang dinatang ne. Ulining mo na ng lugod na kekatamo, kit mo nakatamong tulak. Ngayon ipagsadyan tayang pagmasusyan ng misteryo ring kayang pangabay. Kanita, potang datang ne, das na nakatang masigasig makabante at manalangin. Kabangging puso tamo maglapo lang kapag mulalan at kapurian. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karing banwa. Dadalit ming kekang ligaya, alang tuk ng babyel ang kapurian kekan, at naming kakanta. banal banal manalangin Diyos sa mayupaya tipnuyay maluwang at ilabuan kingkekang ligaya Hosana Hosana kingkekang atas sa banwa Hosana Hosana kingkekang atas sa banwa Luania indaratang kinlagyo ni Ginoo Luania indaratang kinlagyo ni Ginoo Hosana Hosana kingkekang atas sa banwa Hosana, Hosana, kingkekang atas sa Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami majalilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo.
Makanya mo naman, kay baningapunan, kinuha ning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga, minab ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. I Cristo me teya, I Cristo me pieya, I Cristo magyeya, at nakangyapan. Inyang inigaganakan miyoy pa, ing kamatayan at paman din ang may biyan ng anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamwa mo, king kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyato, ban may ganap yak ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman din kapatid ming pepainawan at maninayang subling niya, ading sablang may yangon na biye. Tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya benang Maria, ing birendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo. Kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad timbal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang totoo kagom ning banal na Espiritu, pupurianda ka at parangalan, manggaman king alanganggan. Mapaminto king amahan talapangabos at may buging banal ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin.
Gabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasaupan king kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning laban mo yung kasalpantianan kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiya sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. May kakapatatangan po niya, sukat may papananggapan tamo at ngayon ay masayang nipupugayan kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Cordero ni Dios, ang nilalako, ikasalanan liyado, pagkaluluan mo kami. Cordero ni Dios, ang nilalako, ikasalanan liyado, pagkaluluan mo kami. Cordero ni Dios, ang nilalako, ikasalanan liyado, yebuke kaming kapayapan, yebuke kaming kapayapan, yebuke kapayapan, yebuke kaming kapayapan, yebuke Ning kordero ng Diyos, ning milalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayaws king ngapunan ng kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap ka, dapat ikasmen ang ano mo, kumayap na ako.
talakad tamo po. Panalangin king banala Espiritu para king synod o synodality. Itamuhan po, makatalakad kami arapan mo o banal a Espiritu. Abe-abe makatipon king lagyo mo. Ikang bukod mong talatayid mi, abayan mo kami. Mamaleka ka ring puso mi. Ituruming sukat ming dalanan. At nung makanano miyang pamaralanan, may na at makasalanan kami, emo kami pabustan maging panibataning kaguluhan. Emo paboren idala na kami ning kamangmangan, padulong king maling dalan. Niing pamangabiran, ilisya nala ring dapat mi. Akit miya sana keka, ing pamisan metong mi, ban kanita, makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturo king alananggang biye, at kami malili king dalaning katutuan at ning matulid. Itinganaduan mi keka, amani gobra karing sablang lugal at panahon, king kameto nga ning igpa, at ning anak, manggaman king alanangga. Amen. Manalangin tamo, O Diyos ay pamin, kabangpakanan mo kami king pamanganing biye. Ipagkalubya naman sana kay kaming Espiritu mo, bakin sunlag king kayang sala panyatang ng Kristong anak mo, at kay king Ginoo, manggaman king alangangga. Luklok ko pa po at manatili lang makatalakad din pong kayanakan ang poreng young professionals. Ila pong pangadita mga indiring. Din pong youth, din edad 13 hanggang 39 years old. Yun la po rin. So, talakad la po rin kayanakan, din kayanakan talakad lang poreng young professionals at pangadita la. At nung atsula ring pamilya direting anak, pwede po, yachat yung mga gamat ka ring anak yun. Diyan makaluklok kayo. Manalangin tamo. O Diyos, ting pakalulo, tiburan mi Jesus, sing anak mo, meragul anting anak, busal din kayanakan. Meging pialimbawanan ka rin kayanakan, et tegularing nala kaya ka rin kayanakan. Adon mingeni malugod mingi pa, ing bendisyonan mula, din kaya kaming kayanakan, kiniking parokya. Kambering ngeni, manintunan na. Ipagkalub mo sa karela yung pamanantabi, yung kaya kang banal Espiritu, at sapan mo lang makasalubong kang Kristo, apan makalabi kaya kami kambening lugod. Mitulala sana karing dakalakala, mababiye mo karela king Aldoldo. Payamanan mo kami at di komunidad miking lugod, banatupad ding dibinong kaburian mo. Itinganadan miking lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Amen. At ang tipong pamangawal tamo at pamananggap ka rin kaya nakanta mo, palakpakan tada po. At talakad tamo pong ini para king tauling bendisyon. Ang ginuman tabiya ke kayo. At kekat kimuli. Ido ko yung buntok yu para king masusing bendisyon. Paniwalan nyo king misa ng anak ng Diyos, dinatang niya kay katamo, panay niyong datang yang pasibayo. Mananasan ng kayang panyatang, yatad na kayo, ing sala ng kabanalan, at itimawa na kayo ning kayang kanuanan. Amen. Ing Diyos, gawa na ko sanang matibe, king kasalpantayanan, matula king kapanayan, at alang kupas king lugod, sukat ning biyeyo. Amen. Masaya tamo, ulingin kay katang talapan at bus, di natang yang mi biye busal tamo, anting meto nga tao. Potang datang yang pasibay king ligaya, ablasanan ako sanang biye, alangangga. Amen. At ikaing sabla, bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto. Ing iba, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ning kakatang kapag masusyan, umetaning sundong paligan ng Diyos, kapamilatan ding pamibye-bye tamo. Salamat, King Diyos. Dakal po, salamat. At ding ng Diyos, kaya kaingan po. See you again tomorrow, same time, same place. Igising na
Kalipas na, kaligtasan, malapit na, malapit na. Nanawag na kapat at nigising ka, yung kaligtasan, malapit na, malapit kesa kalitang minuna, minuna kang sinalpatayan, isang natali ng daklutan, di masalaka ining labanan, kalugtong keka ng iunan, at niyaligid kayang kayayan, inisip na, pengi kalipas na, kaligtasan,